Bon nochi y bon bini den otro edicion di Na Cas cu Edjean. Mi ta gradici bo pa bo sintonia y mi ta encurasha bo manera semper pa participa durante e vodcastnan aki door di sea pone comentario of haci pregunta na mi invitado. Awe, e programa aki tin ya dos luna existiendo y durante e dos lunanan aki ta conversacionnan masha interesante mi por a hiba cu tur mi invitadonan. Manera cu mi a indica desde e prome talk show, nos lo ta conversando di varios topico interesante y de vez en cuando nos lo papia di algo diferente cu no necesariamente tin di haber cu expresionnan artistico of cu creatividad, pero sigur topiconan di interes pa nos sociedad y ki impacto nan tin riba nos comunidad. Mi lo sigui purba trece hendenan na mesa cu nan iniciativanan y nan aporte semper tabata y lo sigui ta sumamente valioso pa nos pais y pa desaroyo positivo di nos isla. Awe lo no ta diferente. Prome cu introduci mi invitado, mi kier invita abo pa ultimo biaha pa participa na Go Cultura Foundation su encuesta. Nos ta den e ultimo siman di esaki y bo participacion Sigur ta hopi aprecia. Riba pantaya awor aki y durante e show di awe bo lo mira e QR code cu bo por scan y automaticamente e lo laga bo drenta e encuesta. Si no, djis bishita e pagina di Go Cultura Foundation y na e prome post cu bo lo topa, bo tin e oportunidad pa click riba e link y asina drenta e encuesta cu lo tuma no mas cu cinco minuut di bo tempo. Por cierto, bo por manda mi un mensahe tambe via WhatsApp na 569 5442 pa haci bo pregunta na mi invitado di awe. Mi invitado di awe nochi t'ey hunto cu mi pa asina nos papia di un tema hopi importante cu ta traficamento of contrabanda di hende, sclavitud moderno y e impacto di esaki riba e ser humano y tambe riba henter un comunidad. Un dilema mundial cu ta afecta Aruba tambe. E ta e coordinador nacional di Coördinatie Centrum Mensenhandel en Mensensmokkel na Aruba, señora Jeanette Richardson Baars. Bon nochi Jeanette, bon bini na nos hogar. Masha danki. Contento cu bo t'ey. Danki. Danki pa acepta e invitacion. No problem. Pa awe nos combersa di un topico cu normalmente ami cu bo no ta combersa di dje, ora nos topa nos ta papia di musica, di cantamento, pero Un topico, un topico sumamente interesante cu a capta mi atencion ya for di algun luna caba, mirando e, e iniciativanan cu ta tumando, por ehempel e website habribowowo.com, cu a habri mi wowo hopi mas despues di Hopi mi a bon. mira Bueno, informacionnan cu esei tin ta riba. intencion, sí. Pero no ta recien bo ta bezig cu, cu e iniciativa aki, bo tin hopi aña bezig. Correcto. Cu algo cu eigenlijk no tabata bo, bo job description hopi aña pasá. Correcto. Con, kico a pone cu, cu Jeanette Richardson ta bira asina interesá pa pak aan e, e, e problematica aki y cu awe nos ta pará na, na un proyecto nacional pa combatí esaki? Kico ta pone bo. Well, esei ta un, un, un storia interesante ami ta haña pasobra eigenlijk el a sucede 12 aña pasá. Ora mi tabata stafkorpschef y eigenlijk nan tabata kier un hende di polis den e werkgroep cu ta bezig cu traficacion y contrabanda di hende na Aruba. Pasobra e ora ey tabata net nieuw, bo sa, no niun hende tabata sa precies kico tabata, ley tabata nobo, bo sa. Dus tabatin hopi trabao ainda di worde haci cu e partnersnan, dus tabatin mas representante di gobierno den e werkgroep ey. I ya, mi hefe e tempu ei a puntra mi, Hey bo sa, ami no sa presis ken pa manda pa e werkgroep, abo por bai i wak kiko e ta i despues bo ta advisá mi kiko nos mester hasi kunele. I ya, eigenlijk di un algu otro a sosodé, despues e aña nos a bisa, oke, no mester ta un werkgroep, mester ta un taskforce, i diripiente e PG, e tempu ei Procureur Generaal, a stel voor pa tur paisnan den Reino Ta apuntá un koordinador nashonal. Ya, i tempu ei mi tabata voorzitter di e werkgroep, dus eigenlijk e tabata mas lógiko ku ami ta a bira e ora e landelijke koordinator. Ya, esei a keda pa tur e añanan. I mi a ripará ku momento ku bo ta bai den e materia e ta asina kompliká, asina interesante ku e ta tur dia mi ta siña algu. Despues di diesdos aña e ta e ta ya eigenlijk no normal. Pasobra ora bo sa di un un crimineel feit of un strafbaar feit, ja, cada dia ta eigenlijk e mesun cos. Pero net e dos nee aki, tur dia ta diferente, tur caso ta diferente. Dus ja, te ainda mi ta haciele cu mil amor y e ta hopi interesante. Na 2012 bo a ricibi un un. reconocimento for di Secretary of State, State Hillary Clinton. Hillary e Clinton, si. A haya na Department of State, State na Merca. Y mi a haya hopi nice cu bo a menciona cu esaki no ta trabou di un solo hende, sino di henter un ekipo. Awo, awe, prome cu e programa mi a haci e pregunta aki na algun amigo. Kico ta bin na mente ora bo scucha di traficacion y contrabanda di hende? Y hopi biaha loke ta bin na mente di hopi hende ta un tipo di perspectiva cu ta internacionalmente bo ta wak. Dus bo ta ripara cu hende no ta consciente cu e ta algo cu ta pasa na Aruba tambe. Pero ta existi un diferencia entre traficacion y contrabanda di hende? Correcto, correcto. Kico ta e diferencia? Hopi hende ta pensa tambe cu. Y un di e doelstelling di nos campaña nobo ta pa nos splica un tiki mas duidelijk kico ta e diferencia. Ora mi ta haci un training, mas facil pa splica ta si bo tin contrabanda di hende, mensen smokkel. Esey ta un feit contra un pais. Pasobra esey ke men cu hendenan cu no tin permiso pa bin kinan pa biba of traha toch ta bin. Dus esey ta e imagen cu bo ta wak e bootjesnan cu ta bin di Venezuela cu hendenan ta riba dje, nan no tin permiso pa bin kinan. Dus nan ta overtreed e ley contra e pais. E otro ta traficacion di hende. Traficacion ta un strafbaar contra un persona, contra su libertad personalmente. Pasobra esey ta eigenlijk manera un soort di next step. Un persona cu ta wordo gaña pa bin kinan pa haci un trabou, pero ora e ta bin kinan e trabou ta diferente, of e mester traha hopi mas ora cu a wordo palabra, of e ta biba na full un otro lugar cu a wordo priminti, of e no ta haya su pago, of hopi pago hopi limita, e por wordo isola, e por wordo maltrata, e por wordo eigenlijk ta wordo crea un sistema di control. Un persona ta purba di haci un persona dependiente di nan. Y esey ta, dus eigenlijk e diferencia mas facil ta pa corda, smokkel, contrabanda ta contra e pais, pasobra nan no mag di ta akinan. Y esun traficacion ta contra e persona, e ta un mensenrecht, un derecho humano cu ta wordo atacha. Awo riba e website habribowo.com tin un movie cu nos ta bay pasa na final di e programa di awe, cu bo ta wak e storia di un pareha, den e caso aki Venezuela, cu ta un pais cu tin hopi situacionnan precario cu hopi hende ta pasa den dje y cu nan ta tuma e decision di risca nan bida, cruza lama y purba haya un miho bida, let's say den e caso aki na Aruba. E tipo di casonan ey, boso tin datos di dje? Pasobra bo ta splicando mi e diferencia. Pero eigenlijk den e caso di e movie aki e ta basa riba hechonan di bida real. E persona a tuma e decision cu e ta hacié plus e organized criminal group. Sí, sí. Dus aki bo ta papiando di dos Sí, ei, wak, pa hopi hende e ta, laga nos bisa, nos tin dos manera di yega Aruba. Ta via laman of via avion, via aire. Nos no tin landsgrenzen manera nan ta yam'é. Hopi biaha e ora bo por separa un for di otro. Pero den nos caso casi tur biaha un persona cu uiteindelijk ta bira un victima di traficacion di hende a yega mas tanto biaha ilegalmente den nos pais. Dicon nos ta bisa esey? Pasobra esey ta e prome forma di control. Pasobra si bo no tin bo papelnan na ordo, e persona cu bo ta traha p'e tin un controle mechanisme riba bo caba. Pasobra e por bisa bo, e tene, luister, si bo no ta haci kico mi ta bisa bo di haci, mi ta manda warda nos kosto un mail of mi ta yama nan, nan ta bin buska bo, nan ta kita bo fe e pais. Dus nan nan ta manda bo bek Venezuela. I si un hende no kier esei pasobra nan net a skohe Aruba pa bin ki nan pa mehora nan bida, esei por ta un miedo ku nan ta haña e momento, nan ta bira dependiente di e persona pa e posibilidat di keda ki nan i traha. Dus Pa nos, kontrabanda di hende ta eigenlijk un di e promé elementnan pasobra transporte, tambe ta e huisvesting, tambe ta elementonan di trafikashon di hende. Dus eigenlijk den e artikel di trafikashon di hende, e smokkel ta un di e maneranan kon nan ta yega kinan. E p'esei den nos voorbeeld di e pelikula tambe e nan ta mará na otro, pasobra esei ta e manera kon nan ta yega kinan. Datos tocante e e e situacion akinan. Ta ta con desafiante e ta pa por colecta datos di por ehempel ya mi ta kere mi sa e contesta pero pero cuanto persona ta drenta di e forma ey e isla Kiko financieramente esaki ta significa pa e grupo ey di crimen organisa? Pasobra e cos ta pa mi cu cu e contestanan na e preguntanan aki ta ta na ingles nan ta bisa mind boggling. E ta habri hende su wowo hopi mas cu e ta pasando bou bo nanishi y cu bo no sa. Pero e ta fácil pa colecta datos of e no ta at all? Datos no asina fácil. Nos tin datonan sí pasobra ya e CMMA ta e organisatie cu ta colecta e datonan. Dus laga nos bisa fi cuminsamentu eigenlijk nos ta bastante constant den e sentido cu entre dies cu diescinco casonan ta wordo gemeld cerca nos pa aña. Y for Dies cu diescinco caso sí, so? Pero, sí. Pero pa un pis chikito ta hopi. Si, laga nos bisa cu na, na, na Merca tin 220 caso. Dus si un pais manera chikito. Wak, e problema ta cu e problema riba su mes ta hopi mas grandi cu e melding cu nos ta haña. Pasobra hopi hende no ta realisa ki momento bo por papia di un caso di traficacion di hende. Dus nos ta haña hopi vals melding tambe cu ta bisa e por ta un caso di violencia domestico, of e por ta un caso di jeugd en zedenpolitie, of pero e no ta cumpli cu e exigencia en elementonan di traficacion di hende, pasobra e ta asina specific. Pero tin algo rubes si. Bo ta komprondé? Òf e ta un arbeidskonflikt ku hendenan no ta wòrdu pagá. E no ta yega na e nivel di eksplotashon di un persona, hè, uitbuiting di un hende, pero e no ta korekto. Kiko nos ta hasi? Nos ta mand'é pa e afdeling òf e organisatie ora ku mester anda ku esei. Pero p'esei mi ta bisa, si nos tin djes pa djessinku pa un pais chikito manera Aruba, i e ora nos ta bai wak si en bèrdat e persona ku a mèld òf e persona ku a wòrdu aangemeld serka nos ta un víktima di trafikashon di hende si òf no. Pasobra e ora e tin ful un trayekto ku mester bai tras di djele di shelter, di ondersteuning, asistensia, di sosial, psikologisch, juridisch, ku tur kos. Pasobra Basá riba e tratadonan, nan tin derechonan i un pais manera Aruba mester kumpli ku esei. Dus si bo tin bisa djes pa djes sinku ta pa trafikashon, esun di smokkel e ora e ta kontrabanda ta un tiki mas pasobra pero komo esei mama nos no ègt handle esei. Pasobra ya mi no kier hasi el kompliká pero un persona ku ta esun ku ta wòrdu kontrabandá e no ta hasi un delikto. E ta e employer esun ku ta hasi e transport, esun ku ta sòrg pa su kas, esun ku ta sòrg pa e trabou, esun ku ta sòrg pa e persona por keda ki nan, nan ta strafbaar. Awo e persona aki ku bo ta bisa ku eigenlijk esun ku ta wòrdu kontrabandá no ta kometé delito. Korekto. Kon e situashon lo bira pa e persona einan si boso deskubrí e situashon? Kiko ta pasa ku e persona? E ta haya asilo? E tin ku wòrdu deportá bèk? E tin tur e options ei. E ta dependé di e situashon. Laga nos bisa si un bota ta bin Aruba i Guardacosta ta wak riba radar. Nan ta bai pa stòp e transporte, polis ta bai einan, ya, i ora e hendenan a wòrdu, e palabra no ta arestá, e ta opgehouden, e ta un tiki ménos pasobra kòrda nan mes no a hasi nada penal. Correcto. Nan ta aansprakelijk via LTU, dus de Landsverordening Toelating en Uitzetting, pasobra esei ta un immigratie violation. Bo ta comprende? Dus ki ta sosede normalmente nan ta bai warda nos kosta pa worde deporta. Durante e proceso ei, ora na hendenan ta papia ku nan pa haña informashon, por blij ku un persona por ta un víktima di trafikashon di hende i ora nos ta worde ingeschakeld. Pasobra e ora e ta bai kai den un kategoria otro, ya, un tiki mas duru. Pero tambe por ta ku un hende ta pensa, ami ta kere ku mi tin derecho pa pidi asilo. Dus e por pidi pa asilo e momento ei tambe. Dus e e por ta tur tres. E ta depende di e storia di e persona, kon el a yega akinan, kiko tabata su situashon, pasobra asilo e no ta fácil. E E ta no ta haye 99 automáticamente. por ciento ku E no ta ta wòrdu negá. haña di asilo. Korekto. Pasobra asilo, meskos ku trafikashon di hende, ta un pida chikitu, very specific. Ku bo ta kòm in aanmerking pa esei, pasobra e mester ta asilo polítiko, e no por ta asilo ekonómiko, e no ta eksistí. Pero hopi di nan, ya ku tur nan rason, no, pasobra e situashon na Venezuela ta hopi malu, pero nan no ta kualifiká pa haña un asilo polítiko awor aki. Ya, i ora tòg bo ta haña e proseso, pero durante e proseso nan mag ta kere ke nan. Dus ja, tin biaha hende ta usa e procedure pa keda un tiki mas largo ki nan. Awor, e personanan, prome ku mi sigui ku mi pregunta, e personanan ku ta, ku ta mirando awor aki, ku ta konsiente di un situashon asina, mi ta, mi a mira ku bo ta hasiendo hopi konsientisashon ku hende por meld tambe. Sí, korekto. E number ku nan por meld, bo ta bai wak riba screen durante e programa tambe. E hotline ta 5923231. Ok. 5923231. Si bo ta. Esei ta e hotline pa asistencia, no? Ok. Dus si abo ta haña bo mes den un situacion cu bo tin mester di asistencia awo, of bo ta wak un otro persona cu bo ta bisa, hey bo sa, mi ta kere cu e tin mester di ayudo awor aki pasobra por ta cu e ta den un situacion asina di traficacion di hende, bo por yama e number ei. Awo e Motibo cu ta dicidi di crea un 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 bureau, un departamento CMMA? Sí. Kico ta e e motibo eigenlijk cu ta yega te einan? Wel, door cu bo sa cu eigenlijk esaki no ta mi trabou diariamente. Mi ta trahando na Cuerpo Policial como hoofd di Academia Policial. Dus eigenlijk mi ta haciele como un neventaak. Pero den esei e ta bin ku asina hopi trabou ku bo por imaginá. Nos mester a hasi tur e registrashonnan di hendenan ku ta bin ku nan storia, sea e ta trafikashon di hende òf nò. Pero bo mester registrá, bo mester verwerk, bo mester sòrg pa haña mas informashon, mester sòrg pa e ta bai e tim investigador di kuerpo polisial pa nan sigui kunele, bo mester hasi proseso. Bo mester sòrg pa e asistensia pa e víktimanan di trafikashon, pa nan haña shelter, he. Mester papia den pasado bijvoorbeeld ku Krus Korá, ku nos tin un samenwerking hopi bon ku nan, ku Fundashon Hende Muhé den Difikultat, unda tin lugá, unda nan por bai, unda nos por haña un dòkter, unda nos por haña un abogado, unda nos por haña. Dus e ta hopi trabou i bo tin tambe e taskforce ku tin su meetingsnan. Bo mester traha bo beleid, bo mester traha bo meerjaren planning pa kiko nos ta bai hasi, bo mester hasi tur e raportahenan nashonal, internashonal, manera e tip report, pero tin di IOM, tin di UNODC, tin di UNHCR. Dus e ta hopi trabou i e ora mi no ni a yega di edukashon ku ta e webinars, e trainings, e kampañanan ku nos ta traha, etcetera. Dus E momento a yega unda su bisa, ya, ami no por haci el me, myself and I. Dus e ora el a cuminsa caba nos ta pensando pa hey bo sa nos mes a haña un tiki ayuda den esey. E mi a haña un hende cu a haci el pa varios aña, banda di su trabou tambe. Pero ya ora e e proyecto di Venezuela a yega cu Hulanda a yuda nos den esey, nos a bisa esey ta un bon momento pa usa e placa ey pa nos ta duna esey mama un boost. Ku nos por haña ègt un hende dediká trahando einan ku por yuda mi ku e trabou. Kon nos ta pará ku ku nos leinan? Kon kon antikuá òf updated nan ta pa tòg yuda boso hasi e trabou ku boso ta sinti ku boso tin ku hasi? Wèl, e leinan di strafrecht, e ta Wetboek di Strafrecht, mas tantu artikel dos dubbele punt dos tres nuebe, esei ta artikel di trafikashon di hende. E ta bon. E no ta nada malu den pasado, pero dor ku nos ta raportá na tip tambe, e Trafficking in Persons Report nan a bisa bo sa, e e strafnan ku nos por duna pa un feit manera trafikashon di hende ta un tiki abou si bo ta kompar'el ku otronan, right? I ku Hulanda i ku Merka etcetera. Dus e ora nos ta traha un voorstel, esei ta e taak di e taskforce e ora pa beleidsondersteunend en adviserend, ku nos bisa oké, kiko nos por hasi? Nos no por bai den direkshon di Merka pasobra e ora e no ta fit ku nos sistema mas. Pero nos a wak vooral esun di Hulanda ku ta bisa ku oké, nan strafnan ta maksimaal ta un tiki mas haltu ku esun di nos. Laga nos adaptá esei, dus nos a traha un voorstel pa minister, ku ta bisa, oke minister, nos kier hisele pasobra, ya, nos ta blijf un tiki achter den den e lei, dus e voorstel a bai, el a keurig goed, si ta bon e ta na Raad van Advies awor aki, mi ta kere op momento ku parlamento bai sinta, nan por haña e voorstel pa nan keurig goed ku e ta wòrdu adaptá den nos lei. Dus ja, esei nos tambe ta hasi. Adviserende rol, gevraagd en ongevraagd, manera nan ta bisa, ku ja, toch ta duna bo un option pa trese sierto knelpunten dilanti, ku ta bisa, hey, nos a ripará ku einan tin un problema. Riba e website habribowowo.com bo por, ora ku, ja, na final di programa nan bo bisa bo lo wak e movie, pero riba un di e paginanan bo por haya un idea di e rolnan ku a wòrdu hungá den e movie. Anto si e personanan aki wòrdu wòrdu detení i tratá den korte, kiko mas o ménos ta e e e kastigonan ku nan por haya. Dus ta duna e ehèmpelnan di kiko ta e persona su ròl den ful e e organisashon, ya, kriminal einan. I kiko ta si e persona wòrdu haya kulpabel, kiko mas o ménos ta e e e sentensia ku e persona por haya. Awor, algo hopi importante pa henter e inisiativa aki ta kampañanan di konsientisashon. Kampaña ku boso ta hibando ku mi mes, manera mi a bisa bo awor, el a habri mi wowo hopi mas pasobra bo ta konsiente di kiko ta pasando, pero mi no tabata 100% konsiente ku E ta bai asina leu ku e ta asina erg ku tin sigur varios persona ku por ehèmpel ta ta hasiendo trabounan por ehèmpel den konstrukshon i ta biba den situashonnan sumamente prekario, no ta haya pago pa e trabou ku el a haya, no ta hasi trabou di ocho ora pa dia so sino hopi mas. Kon challenging e ta pa hasi e trabou di konsientisashon aki? Kiko ta e reto mas grandi eigenlijk pa boso? Den mi ta kere ku kiko nos a siña den tur e añanan pasobra esaki no ta nos promé kampaña. No, den 2011 nos tabatin Habri Bo Wowo un, esaki ta Habri Bo Wowo dos. Algo ku mi ke sa bo mes tabata. E wowonan, bo ta kòrda ku nos tabatin e postersnan ku e wowonan? Ku esei tabata eigenlijk mas gericht pa siña hende kiko e ta, kiko ta e diferensia entre kontrabanda ku trafikashon di hende. I awor ke eigenlijk e e kampaña ta mas gericht riba e bo sa, nos komo hende ku ta biba kinan, nos no ta wak e pasobra nos no sa kiko nos mester wak, kiko ta e indikadornan di trafikashon. I e p'esei tambe ta e ta sosodé mas serka di bo ku bo ta kere. Pasobra si bo sa kiko e ta, bo ta bai rekonos'el. I hopi biaha e ora bo ta haña e situashon ku hende mes no ta realisá ku nan mes ta hasi nan kulpabel na por ta un kontrabanda. Pasobra kontrabanda no ta e boto so, no. Manera mi ta bisa, e ta tur e fasiladornan rònt di djele, pasobra e ta networksnan nos ta papiando di dje, right? Dus e por ta un hende ku ta bin bo kas, e ta ofresé bo, bo sa, mi mi por fèrf bo kas, bo sa, bo ta paga mi tal tal tal, i ora bo por hasi un deal. E por ta totally oké, bo ta komprondé? Pero abo sigur no ta bai puntra e persona, ey, bo tin un permit pa ta akinan? Dus eigenlijk momento ku e ora bo ta duna e trabou, teoreticamente bo ta hasi bo mes kulpabel na kontrabanda di hende. Oké. Dus ya, nos ke siña hendenan ku e ta asina fásil pa bo kai p'e pasobra bo no sa e reglanan di e lei, kon e ta hinka den otro, kiko e ta. Pero ta trese un otro pregunta den mente. Sex traf, sex trafficking tambe ta eksistí. E ta eksistí riba Aruba. Pues, un manera ménos fásil pa bo por kontrol'é Ta ora cu nan ta trece personanan na Aruba cu no ta per se animeer meisjes, pasobra segun mi prostitucion no ta echt, no ta legal den Riba Isla, right? Nan ta Nos ta trece nan gusta pa haci tur cos complica, no? Aki Ok. nan, no? Mi Dus por por splica ehempel e bo si. persona cu ta traha den un escort service, e por ta, e por ta contrabando, anto e persona cu ta paga pa e servicio ey tambe eigenlijk ta participando na esey, por ta sin cu e ta pensa of sin cu e sa. Por ta, por ta. Wak, e ta asina complica cu mi no por duna un Un antwoord di biaha. Bo sa? Bo a kuminsá trafikashon, sex trafficking ta pasa na Aruba tambe. Wak, nos no tin hopi investigashonnan di sex trafficking. Nos tin hopi di labor trafficking. Dus e ta den arbeidsuitbuiting. Mas ku seksuele uitbuiting. Ami no ta bisa ku e no ta eksistí, pero e meldingennan ku nos a haña mas tantu ta labor. Kiko ta pasa ta animer meisjes riba su mes ta un sistema ku nos a usa akinan na Aruba. Riba su mes ta fijn, bo ta comprende. Pero esei no ke men ku den esei no por tin trafikashon of eksplotashon den e sentido. Imagina bo mes bo ta bin traha akinan komo animeer heer den bo geval. Pero laga nos bisa ku un meisje ta bin kinan, e ta haña kiko. El a agree upon pasobra ya esei ta e sistema no, nan mester hasi nan peticion prome, nan ta worde aangenomen, nan mester bai e ambasade hasi e testnan, dus e hendenan sa kiko nan ta bin hasi pasobra ya. Pero e ora si e ta yega den e situacion laga nos bisa cu su doño di trabou ta ponele den un situacion cu e ta dependiente di dje, Door bijvoorbeeld, e mester traha tantu ora, e mester haña tantu kliente, e mester draga af tantu persentashe di su ganashi, e mester kumpra kosnan den bar, e mester paga pa su kamber, e mester paga pa su condooms, e mester paga pa su papelnan di Dimas, e mester paga pa su ticket, e mester paga pa Bo, bo ta comprende kiko mi kimen? E ora bo ta crea un situacion cu nos ta yama debt bondage. Dus e ta manera un, un forma di traficacion cu un persona ta crea un sistema di debe cu eigenlijk bo no por caba di paga. Y door di Pues esey bo ta. Dependiente di. Exactly, bo ta, bo tin control. Pasobra e persona no por sali sin e ta paga su debenan. Y si e ta yega un punto, e ta no na Aruba pero na otro paisnan na Hulanda el a sosode den sex trafficking tambe cu e ta yega un punto cu oh mi casi a yega final un otro debe a worde crea. Bo ta comprende? Y esey ta haciele hopi dificil pasobra E momento ei, si e persona tin un debt bondage, si e tin un debe grandi ku eigenlijk e no por paga. Si e momento ei e doño di trabou ta tuma e paspoort òf e permiso òf esei ta hendenan ku ta legal kinan, no? Nan ta tuma nan paspoort i. Wak, esei pa nos ta e indikador mas importante. Alright. Pasobra na un isla manera Aruba si bo no tin bo paspoort bo no por bai niun kaminda. Korekto. Esei ta e promé mekanismo di kontrol. Pasobra nos ta tende si hende e doño di trabou a tuma mi paspoort pasobra e ta bai pone den kluis pa safekeeping. E ta e prome indikador Kon ku. bo ta yega einan? Korekto. Bo no por. Ya. Bo mester tin e kooperashon di doño di trabou. Dus p'esei nos bisa e ora un un belletje ta rinkel kaba no. I despues si nos ta tende ku Bo sa eigenlijk mi a hasi trabou ku mi no agri riba djele, mi ta traha demasiado ora, mi ta wòrdu isolá di mi famia òf di mi amigonan ku ta mi ta un ku ta sosodé hopi kinan. So no lubidá, si bo ta isolá un hende, bo tin un dependensia. Korekto. Pasobra e no tin otro hende pa papia kuné òf anda kuné pasobra bo a isol'é di su famia òf di su amigonan. Dus asina e ta traha. Den e situashonnan ku boso a eksperensiá i bo tin mas ku dies aña, bo tin mas ku un dékada ta eksperensiá esaki, bo ta topa situashonnan kaminda mayornan ta buska pa sali di e situashon i nan ta ku mucha tambe. Dus no ku e traveling ta pasa via avion, sino ku e traveling ta pasa via un famia ku ta disidí ku nan no ke sigui biba den e situashon i mas. Nan ta paga e kapitan di e barko òf whomever ta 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 proveé e servisio einan i riba boto nan ta nan ta purba krusa lamá ku nan yunan. A yega di eksperensiá esaki? No hopi tempu pasá nos tabatin un kaso asina ku un mama a krusa ku tres menor di edat. E ta sosede masha tiki mes. Den tur e añanan mi ta kòrda un òf dos biaha ku el a sosede, pasobra no lubidá e e afstand entre Venezuela ku Kina no ta hopi largu. E ta manera un trinta minüt den boto, pero e ta peligroso. I hopi biaha den pasado foral si bo ta haña muchanan ku ta yega kinan, hopi biaha nan ta yega via avion i ta keda atras. Dus nan ta yega den un manera legal, manera un turista, hè, nan ta ta tin plaka pa laga nos bisa un par di dia of un siman i eigenlijk nan mester bai bek e pais, esei no ta sosodé. I ora nan ta keda atras ilegalmente, esei atrobe ta un overtreding di LTU, i nan ta bai traha, nan ta bai biba etcetera, pero e manera ku nan ta kinan, e e posishon ilegal e momento ei ku nan no ta dokumentá, nan ta irregular, Esei ta tuma un risiko pa nan pa nan bira víktima di trafikashon di hende. Awor, henter e proseso aki tin un impakto grandísimo riba e persona mes ku ta pasa dor di esaki. Impakto sikológiko, impakto físiko, e por mark'é pa resto di su bida. E por bin haya den un situashon kinan ku e por ta añas den e situashon si e mes no tin oportunidat pa mèld, pa pidi ayuda òf si hende no ta wak e situashon. Kiko ta e promé Kos ku por ta ta bin na mente ora mi hasiba e pregunta, ki impakto esaki tin riba komunidat? Ki impakto tin riba sosiedat ku Ku nos no tur ora ta konsiente di dje. Bo ke ben den konekshon kiko un víktima ta eksperensiá? Korekto. Pasobra e víktima nos nos por imaginá i foral despues si bo si bo no tin idea bo bo mira e video ku nos ta bai pasa na final bo ta bai haña un idea mas kla di ki impakto e tin riba dje, kiko ta tur loke ta pasa dor di dje pasobra e ta keda un ser humano i. Sí, e ta bai keda ku trauma. Korekto. Pero e henter e e situashon aki Ki impakto e tin riba komunidat? E por, bo, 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 asi, kisas bo ta bai menshoná impakto ekonómiko, impakto, mi no sa, pero kiko ta e promé kos ta bin na mente ora mi hasi e pregunta? E, e, e ta difísil pa bisa, pero no lubidá ku tur hende ku ta haña nan mes den e situashon, meskos ku hende ku ta pidi asilo eigentlik, no? E, e, E yudansa ku nos mester duna un hende asina, ya e ta kai riba gobièrnu di Aruba dor di e tratadonan. Dus bo ta bisa wak, un persona ku ta traha pa su pan, ami tin apresio p'e, sea e ta legal òf ilegal. Wak. Ménos apresio pa e hendenan ku ta eigentlik manera warda pa un handout ku ta bisa e bo mester take care di mi pasobra. Bo ta komprondé? Pero e tin su impakto ekonómiko sí. Pasobra no lubida, si un hende ta bai traha den construction, eigenlijk e ta tuma un trabou di un otro hende ku si tin su papelnan of ta lokal. Pasobra dor ku nan no ta legal na Aruba, nan no mag di exigí kiko un hende ku si tin su papelnan na orde of ta bibando kinan komo lokal ta exigí. Dus nan ta bespaar eigenlijk riba e werkomstandigheden, e derechonan di e persona tin. Dus e economico ta e ta bon pa e persona cu ta e doño di e proyecto, Pero no pasobra e pa ta bira mas pais, barato. den e caso Pero di no pais pa Aruba. pais, pasobra Correcto. no lubida cu si un hende ta indocumentá ilegal na Aruba, no tin afdracht pa SVB, No tin afdracht pa belasting, Belasting. no tin afdracht ku eigenlijk na e fondonan ku nos komo komunidat tin mester di djel, un azv, bo por imaginá Sí. nan tur. Ta bisa pasobra nan ta traha, pero na pa nan e no ta worde traha, nan no nan no a duna e bijdrage na e fondsnan ei. Ma toevallig mi a tende un par di dia pasá ku dor di covid tin hende hopi hende indokumentá ku e keda pegá eigenlijk na Aruba. Nan tambe ta bira malo. Correcto. Volgens mij hospital tin un rekening masha grandi mes pa e hendenan enan pasobra nan no tin seguro. Ok. Nan no ta AZV, nan no tin un seguro personal pasobra eigenlijk nan no ta existi na Aruba pasobra nan ta ilegal, nan ta trahando ilegal. Dus si tin cierto cosnan cu Personanan ku ta indokumentá aki nan, nan yunan basá riba e tratado tin derecho riba onderwijs. Korekto. Dus bo ta haña muchanan ku mester bai skol ku hopi biaha no ta papia papiamentu òf hulandes, dus e ora bo mester krea skolnan speshal pa nan, pa nan haña skolnan, edukashon, etsetera, etsetera. Pero eigentlik no tin nada backing esei, bo ta komprondé? Dus hopi biaha un sistema asina. Mester bisa ku natuurlijk e e hendenan ku a yega for di Venezuela dor di e situashon einan no tur ta e mesun problema, pero si bo ta wak ei nan no ta drag bijna nada. Ja, oké. Wel, nos ta pasa un rato pa un parti komersial. Djis nos ta bek pa hasi Jeanette algun pregunta. I si abo tin pregunta, mane mi a bisa bo por manda mi mensahe via WhatsApp na 569 5442 òf bo por pone bo komentario òf bo pregunta na e live video aki. Djis nos ta bek. Bo kier eksperensiá algo diferente? E aña aki Go Cultura Foundation ta buskando talentonan nobo komo presentador pa nos team digital. Si bo ta enkantá kultura, kreatividat i inovashon i bo kier kompartí bo pashon ku mundu henter, awor ta bo chèns! Loke bo tin ku hasi ta. Graba un video di 60 sekònde di bo mes presentando un tópiko di interes ku temanan di kultura i kreatividat. E no mester ta nesesariamente un video ku ekiponan profeshonal di televishon, e por ta tambe ku bo mesun telefon. E entrevista por ta sea bo so òf por ta presentando un otro persona tambe. Si bo kier usa gráfiko, dal bai! Nos ta buskando e parti inovativo, kreativo i karismátiko den bo video. Dus ekspresá bo mes sin limitashon. Ora bo kaba, upload e video i manda nos e link na info at gocultura dot org. Tur video lo wordo mira dor di nos miembronan di directiva y na final nos lo scoge dos persona sea masculino of femenino pa traha cune. Imagina bo como parti di nos crew entrevistando y informando nos hendenan tocante e posibilidadnan cu cultura, creatividad y innovacion ta trece cune. Crea contenidonan riba islanan den region, experencia culturanan diferente, platonan, baile, custumbernan, aventuranan y hopi mas a traves di medionan cu Fundacion Go Cultura por habri pa bo y pa henter mundo. Bo por aplica desde awe mes y aplicacion ta habri te cu 31 di juli 2021. Esaki ta bo oportunidad. Ki bo ta warda? Aplica awe mes. Eduká, asistí. CMMA. Trafikashon di hende no ta permití. Nos t'ei pa skuchá, ma nos t'ei pa aktua. Informashon lo wòrdu balorá. Huntu nos lo koperá. Pon Aruba sigur i protehá. No to human trafficking. No a la trata de personas. Zeg nee tegen mensenhandel. No na trafikashon di hende. Por yama of WhatsApp na 597 5223 pa kualkier informashon valioso. Coördinatiecentrum Mensenhandel en Mensensmokkel Aruba. Pa mas informashon bishita nos Facebook page CMMA Aruba. Danki pa sigui huntu ku nos, danki pa e komentarionan i e preguntanan ku ta drentando sea via WhatsApp òf via e live videonan ku bo por mira sea riba Go Cultura Foundation òf mi mesun página Edjean Semeleer. Awor ei, Jeanette, bo a menshoná, segun bo a menshoná Covid, bo a menshoná, sí, bo no a menshoná pandemia, bo a menshoná Covid. Anto un di mi preguntanan eigenlijk ta basá riba e situashon ku Aruba tambe a haña su mes aden, ku ta e pandemia desde mart 2020. Kiko ta e eksperensia kompará ku promé ku Covid? E e kasonan a bira mas hopi, el a keda mesun kos, el a bira diferente? Sí. Nou ja, un kos ku Covid a trese kuné ta natuurlijk un di e lugarnan unda por tin trafikashon di hende ku ta unda e animeermeisjes ta, nan nan a bai nan kas bèk. Dus eigenlijk ofishalmente nos no tin prostitushon na Aruba. I esei a trese kuné ku e e e e gat ei e a wòrdu yená a wòrdu yená dor di otro hendenan. Pasobra ya tòg tin un vraag, dus e ora e vraag ta krea aanbod. Dus kiko nos ta wak ora aki ku hopi biaha ta mucha muhernan di afó ku ta bin komo turista pero eigenlijk ta hasi e trabou di animeermeisjes. I e problema ku esei ta ku esei ta hende indocumented. Dus y tampoco nan a pasa tur e testnan di salud etcetera cu normalmente nos ta haci pa e animeermeisjesnan. Dus e tambe ta un risico pa volksgezondheid. Sí, tambe ta un impacto yorina riba comunidad. Dus esey tambe ta un, un, ja, e hendenan mester ta aware di esey cu, ja, esey ta por trece problema cune. Pasobra niun hende a wak nan, nan oficialmente nan no ta existi como animeermeisje of prostituee. Dus ja, esey ta un risico cu bo ta tuma, cu bo por spread Cierto diseasenan bou di bo famia etcetera etcetera ku bo trese un otro problema kuné. Kiko mas nos ta wak ku ta natuurlijk dor di covid e grensnan a sera. Dus no tabatin buelo pa hopi tempo for di Latino America, di Venezuela, Colombia, tur a wòrdu gestòp. Esei ku men ku eigenlijk nos a verwagt ku mas tantu hendenan ta bai drenta via boto. I esei? Esei eigenlijk a val mee. El a keda redelijk constant, el a subi un tiki e ora el a baha bek. Nos ta kere dos kos. E tabata mas fácil pa nan ta bai Colombia, otro paisnan den vasteland. Esei lo ta un option. Of nan a skoha pa bai e otro islanan. Pasobra no lubida durante covid nos tabatin ègt, bo sa radar tabata operational, nos tabatin e kustsurveillance di polis huntu ku duana, nos tabatin hende ku Constantemente eigenlijk a haci e chekeo na e grensnan di nos pais. Dus ja, si bo sa cu esey ta sucediendo, bo ta scoge un otro isla cu por ta un tiki mas facil pa bo bay, en bes cu bo ta bay Aruba. Dus eigenlijk e e toename, e crecemento cu nos a spera, no echt a bin. Awo cu otro isla porque men nos islanan bisiña? Si, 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 Bonaire, Corsou. E lo tabata mas fácil pa drenta e otro isla tambe? Nos a comprende cu e ta un tiki mas fácil pa drenta einan. How come? Si atrobe mi perspective ta cu ta un. E ta depende fe unda bo ta sali for di Venezuela. Esei ta un, eh, pasobra si bo ta bai na punto nos ta hopi mas cerca, pero si bo ta bai for di e bai e ora Bonaire of Curaçao ta mas mas cerca. Bo ta wak ku hendenan ta bai over land, Guyana, Suriname, bai ariba na Trinidad, kosnan asina. Dus ya bo ta wak ku e ta spread hopi. Interesting. Dus mi mi tòg a pensa ku kisas durante covid e e hazañanan pa purba krusa kisas via via boto lo a bira mas. Sí. Pero ku no tòg no tabata No, e asina no pa ègt, Aruba. e no, wak, ami no ta bisa ku no hopi boto a bin, pero e no ta asina mas Ku nos por a spera dor ku e grensnan tabata será i dor di covid ku hende tòg ya nan ke buska un futuro. Esei ta komprendibel. Bo sa nos tur ta hende, dus esei no ta nada ku bisa bo no mag di hasi. Boso tin un projection konsiderando ku nos no ta ègt mira un mehoransa na e situashon, por ehèmpel pais bisiña Venezuela, boso tin un idea di si e lo por, ya bo no por foresee futuro no, pero. Bo no por foresee, wak e kos ta ku. Mi ta imagina bo mester dje zorg bo ta prepará. Bo semper nos ta prepará. Laga nos bisa esei. Esei no ta cambia si ta un hende cu ta meld su mes of e ta dies hende of binti hende. Nos semper ta prepara. Kico bo por wak awor aki ta ya, por ta cu e buelonan ta bay cuminsa bek for di Venezuela of Colombia. Ma Venezuela tin un visum awor aki, dus ya e ora bo por control'é un tiki mas miho. Dus no ta cu bo ta gewoon tuma un buelo y bo ta yega akinan como turista. Bo mester tin bo preparacionnan etcetera cu bo papelnan. Colombia por neem tu un tiki, pero e cos ta cu ami no ta waki cu e ta bay boom asina. E kico si ta sosode cu ta hendenan cu a keda pega kinan durante e e crisis di e pandemia, ya eseinan a eigenlijk establece nan mes un tiki mas Mihó akinan na e isla pasobra mi no sa si bo ta kòrda den ku pensamentu e si e hende a wòrdu enkarselá na wòrdu nos kosta e tabatin dura un durashon di lunasnan promé ku un humanitarian flight por a sali etcetera dus ya e situashon ei eigenlik no a kambia hopi dus ya bo ta wak ku e karakter ta kambia un tiki mas ku bo ta haña ya e hendenan ei por ta hende muher ta buska trabou komo prostituee pa nan haña plaka of di domestic service, un kriá of algo asina. Ya, i e hende hòmber hopi biaha nan ta trahando den konstrukshon of na kas of kosnan asina. Awor bo menshoná ku on average tin dies por diesinku melding pa aña. Si. Awor on average kuantu strafzaken tin pa Oké, aña? nos tin ongeveer for di e dies diesinku nos tin dos of tres Ku uiteindelijk ta bai e team ku ta bai investigá e kaso. Ya durante esei ainda por blijk ku ya hendenan no ke deklará. Esei ta sosodé bastante biaha. I òf gewoon e bewijs den e kaso, e prueba no t'ei. Dus dor ku e ta un un feit hopi kompliká, ya si bo ta falta sierto kosnan e ora por ta ku bo por bai bai di hues riba un otro kos, pero no riba trafikashon di hende. Dus, ja, e ta komprendibel ku hende ku ta den un situashon fastioso, nan hopi biaha nan no ke deklará ku nan ta un víktima di trafikashon, òf nan no ta realisá nan mes, òf nan ta realisá pero nan no ta papia pasobra e situashon ku nan ta trahando kinan ainda ta mihó ku fe unda nan ta bin. Dus, si E mi ta kere esei a kambia si durante covid un tiki mas ku ta bisa ok mi ta kinan, mi tin un trabou e no ta ideal, mi no ta wòrdu pagá manera debe ser, por ta e situashonnan no ta bon ku unda mi ta traha òf unda mi ta biba, pero si mi ta bai deklará mi ta pèrdè mi trabou, mi ta pèrdè e plaka, mi no por yuda mi famia mas. Si mi ta deklará por ta ku tòg Na final, warda nos cos ta bin pa mi, mi mester bai bek na e pais unda mi no kier ta, pasobra einan no ta ideal. Si mi ta declara, por ta cu e vooral den prostitucion, eigenlijk esey ta su un netwerk riba su mes, cu ya nos ta yama e island hopping, dus nan ta bin tres luna kinan y ora nan ta bai tres luna pa Corsou, tres luna pa Bonaire, tres luna pa Sint Maarten y ora nan ta bin bek. Pero nan tur ta conoce otro. Si ami ta deklará na Aruba, mi no ta bai haña e trabou mas na Curaçao of Sint Maarten of Bonaire. Dus ya e tin economische overwegingen tras di dje ku hopi hende ta bisa, wak, ami kier konta bo kiko a pasa, pero ami no kier ta e persona ku ta hasi e aangifte. Juist. Awor, konsiderando ku varios biaha bo a menshoná ku e situashon ta un tiki kompliká pa kisas pa haya evidensia etcetera, bo tin un idea si Kon bon organisá e network of networks ta riba Aruba dus di personanan ku ta aktivamente hasiendo esaki? Sí. Dus ku ta benefisiá di e situashon? Sí, nos nos ta bezig ku un investigashon riba esei. Nos a haña un, kada dia nos a haña e beeld un tiki mas kompleet. Nos sa ku tin network kinan i tin network na Venezuela, Colombia, etcetera. E no ta mesun network. Nan ta konosé otro sí, pero no ta mesun network. Awor ki impreshon ta ku nan ta kon networksnan di famia. E no ta networksnan di kriminal. I networks di famia ke men ku Mi tanta a bai tantu aña pasá, e ta bibando na Aruba, mi sa ku e ta bon pará, ami tambe kier purba, dus mi ta skohe pa bai einan i e ora e ta bai mes of algu asina. Dus esei ta familia of hende ta bisa ah mi ta bai purba mi suerte, familia ta chip in ku plaka pa paga pa e transport of pa e adres unda nan mester bai pa haña e trabou etcetera. Dus e no tin un un echt un criminal background ku nos ta pensa awor aki. Pero esei por cambia, pasobra transporte pa Aruba hopi biaha ta combi transport. Dus hopi biaha bo ta haña hende, arma, droga den mesun boto. Dus, pero e beeld no t'ei ainda cu nos por bisa, hey, e tin echt un criminal organization tras di e parti di e contrabanda di hende. Boso tin un idea ki cuanto on average un persona ta paga? Nos a tende varios bedragen, pero awor ki gemiddeld ta 500 dollar. Cu pa nan ta masha hopi mes segun e pa yega na esey. Ta hopi placa pa nan. Y nos a tende tambe di cu hendenan ta manera e famia ta pone su mes den debe y nan pa paga pa un persona ta yega kinan pa nan haya nan transporte etcetera of e persona mes mester ya hand over pertenencianan pa paga pa esey. Dus ya pa e hendenan cu ta haci e transporte e ta lucratieve business. Claro. Ok, un pregunta di, ya, preguntanan di viewers. Y si awor bo ta du mei sin sa na contrabanda, manera cu awor a splica, y si e persona indocumenta aki no haci su bijbaantjes honradamente, dus por ehempel verf cas of haci trabounan chikito pa yega na placa pa por sobrevivi, dor cu nos tur ta keda sin duna nan trabou, con e personanan aki lo haci biba? Nan lo recuri e ora na robo, etc. Of kico lo por ta e solucion e ora pa esun cu ta dun'e of sin dun'e trabou? Wow, un pregunta hopi largo. Ya, esei ta e problema. Pasobra ya, di mi funcion awor aki, nos ta wak natuurlijk e ley, con e ley ta hinca den otro y kico ta e responsabilidad di tur hende na Aruba, right? Ami no por dicidi pa niun hende. E tin razon. Si e persona no ta haña un trabou, aunke e no ta full corecto, cu e por at least traha pa su placa, Ya, e e ora e no tin hopi option mas. E ora e por ta criminalidad, e por ta cu e ta bay un un NGO manera un Rode Kruis pa haya su cuminda, pa biba, y e por dicidi uiteindelijk pa sali for di Aruba tambe. Esey no ta e rol cu nos tin. Ya, esey ta un un social problem cu eigenlijk ya ta sucede tambe ora un hende ta keda atras. Bo ta komprondé ku, ya, ami ta apresiá un hende ku ta traha pa su plaka, pero esei no ke men ku ami mester hasi eigenlijk un strafbaar feit pa hasiel. Ja. Dus ja, e no ta un antwoord ku mi ta komprondé, e no ta un antwoord echt riba e pregunta, pero ja, e no ta ku ami mester hasiel pa zòrg pa un hende tin plaka pa e no hasi nada kriminal, pasobra e responsabilidat di e persona Ei ta ku e tin su papelnan na ordu. Na ordu, ja. Ok. Ki ròl un kònsul di un pais tin den e kasonan aki? Dus. Un kònsul por tin un ròl ora un persona mester bai bèk su pais i por ta ku e no tin pasport òf e no tin su su papelnan di prueba ken e ta. Pasobra hopi biaha e ta sos òf e pasport a wòrdu kitá i persona no por yega na djele Of nan ta usa paspoort falsifiká of falso of nan ta deshasí di e paspoort momento ku nan ta yega kinan pasobra ya e ora ei bo no por prueba ken e persona ta. Dus un kònsel ta ta un ròl eigenlijk den e ondersteuning por ta di e investigashon pero tambe di e persona pasobra ya bo mester bewijs ku e persona ta por ta un venezolano of colombiano pa nan ta hinka nan mes aden. Dus Nos ta investeer den esei sí ku ora nos tin un persona identifiká ku nan tambe por yuda ku papelnan i asistensia. Kuanto ta e porsentahe ku ta manifestá su mes pa ku e kasonan aki? Dus mi ta imaginá lo ta kuanto ta e porsentahe ku ta meld? Of Ami no ta komprondé e pregunta. Kuanto ta e porsentahe ku ta manifestá su mes pa ku e kasonan aki? Dus kisas, no, segun mi Pa bo por midi e persentahe bo mester sa tòg wèl ta kuantu di e kasonan tin i bo no tin idea. Sí, e ta difísil pa bisa, ma bo sa e ta e persentahe ku laga nos bisa ku uiteindelijk ta bira un kaso no ta hopi, ta dos kaso di dies melding. Pa aña, ongeveer. Pa aña, ongeveer. Dus ja, e percentage ta hopi difícil pa bisa. Si mi no tin echt duidelijk kiko e ta e pregunta. Dus por ta ku e persona por aclaria su pregunta un rato. No, mi ke mustra bo un rato un trailer hopi kòrtiku di e movie ku nos ta bai pasa na final di e show aki. Dus e ta keda live via e live video aki. E movie lo bai duna bo un idea si ainda pa bo esaki ta un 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 tópiko tòg un tiki Alien, un tiki deskonosí, por ta bo skucha di dje, por ta awo bo tin un mihó idea, pero e movie aki ta ègt bai duna bo un idea den kiko hende ta pasa den i ki efektonan esaki por tin riba e persona i riba e komunidat. Un trailer kòrtiko i Jesus ta bèk. Het is in duizend stukjes. Habri bo wowo dot com, ei riba bo lo por wak e movie, pero bo lo por wak e na final di e entrevista di awe. Jeanette, hopi interesante. I un bia mas nos ta rekordá n'esnan ku ta mirando si bo kier òf si bo ta konsiente òf bo ta aware di un situashon asina i bo lo kier hasi un melding, bo por hasi bo melding na 592 3231. Esei ta e hotline, e ta available 24 shete. Sí, korekto. I tambe si hende ke mas informashon, e ora nan por manda un email na info at cmmaruba dot com. Esei ta Dino. Cmmaruba dot com. Bo por bishita tambe Coordination Center on Human Trafficking and Migrant Smuggling Aruba riba Facebook. Bo por, mi ta bay share algo di e page riba mi mesun wall ku si bo no ta kòrda e nòmber bo por ta djis bay click riba e page pa bo like e page i keda na altura di tur loke ku nan ta hasiendo pero tambe tin un otro page ku ta Habri bo wowo, it's opening, habri bo wowo Aruba. I think segun esey ta loke e ta. Esey ta conecta cu e page di e campaña. Si, Pero eigenlijk si, si bo ta pone gewoon type in CMMA, Bo ta e ora bo ta haya social media tambe ta CMM Aruba. Dus nos tin Instagram, nos tin Twitter, nos tin Facebook. Dus Bo por haña nos na tur sorte di manera. Alright, fondo pa hasi boso campañanan ta un challenge of? Well, e aña aki no, pasobra nos a haña e placa di Hulanda, dus ya pa otro aña natuurlijk nos ta wak caba con nos por haña fondsnan pa nos keda hasi nos trabou. E aña aki eigenlijk e shelter mester cu a worde construi ainda, specialmente pa victimanan di traficacion di hende. Nos tin un cooperacion cu un stichting pa esey. Pero ya, esei ta kimen tambe ku ya momento ku hendenan ta aden, ya e kostonan mester wòrdu vergoed. Dus ya nos ta sperando natuurlijk ku e minister nobo di hustisia tin un un kurason pa nos i duna nos sufisiente middelnan, finansianan pa nos por sigui hasi nos trabou. Alright. Well Jeanette, mi ke gradisi bo pa pa tabata un rato serka mi na kas. Danki. Hopi interesante e kombersashon aki i ora ku bo ta sinti ku ta nesesario pa nos sigui kombersá, djis komuniká ku mi. Mi ta hay un tópiko hopi importante pa nos kombersá di dje. E ta hopi importante no solamente pa pa nos hasi pregunta, pero pa pa e kampañanan ku boso ta hasi bèrdat di konsientisashon por yuda na konsientisá nos hendenan, por yuda forma e aktitut korekto i i ku ku ya ohalá nos por nos por yega un dia, mi ta kere esei lo no pasa pasobra ta un kos ku ta pasa pa siglos kaba, pero ku tòg Ya, e ser humano ta wòrdu tratá digno i ku tin situashonnan ku no ta presentá, ku hende ta rekurí na na tuma pasonan asina drástiko di riska nan bida, krusa lamá òf gewoon sali for di nan pais, sea ta via vuelonan tambe pa por buska un mihó un mihó porvenir, un mihó situashon. Pero un bia mas hopi danki pa pa tabata serka nos. Ultimo palabranan, un mensahe kisas esnan ku ta mirando? Wel, mi ta kere ku, ya, danki na promé instante pa pa e tempu ku mi por a pasa aki na Gezellig Cubo. Tin hopi mas di papia over di djele, dus mi ta tuma bo invitashon pa por ta den un par di luna, he, nos tin mas pasobra nos no ni a papia over di e siman kontra trafikashon di hende. Ku ta ki fecha? Ku ta rond di 18 oktober, 18 di oktober, semper tur aña. Y nos tin e scholenproject cu nos ta trahando riba djele pa hinca traficacion y contrabanda di hende como un subject pa informa muchanan 12 pa 18. Nos ta bezig tambe cu universidad pa haci un proyecto pa toch riba diferente maneranan haña atencion p'e, pasobra no lubida nos muchanan ta bay afo. Tin tin un forma di traficacion di hende cu ta lover boys cu eigenlijk ja e ta un manera di charm your way into somebody's life, pero ya net nos muchanan cu ta sali for di Aruba, nan ta laga nan network atras di famia, di amigonan, y nan ta yega un pais cu eigenlijk nan no ta conoce hopi hende, ya y esey ta net esunnan cu e lover boysnan of lover girlsnan, nan tambe ta existi, nan ta bay riba djele pasobra e persona ta vulnerabel, Bo sa, y ora e proceso atrobe di grooming ta cuminsa, cu bo ta bisa wak, he, e ta bo check bo guy y prome cu bo sa bo ta den prostitutie. Dus ja, e ta interesante tambe pa papia over dje y nos kier pa nan sa unda nan por bay pa haya yudansa na Hulanda, na Colombia, na United States unda nan ta bay. E bo sa, nos ta bisa, si bo sa kico ta, si bo sa kico ta e indicadornan, Bo ta bai rekonosele i bo mester yega e punto hei ku tur hende na Aruba ta rekonosé e indikadornan di Pero te trafikashon. hasta ku nos mesun hendenan manera bo bisa por pasa den esaki den exterior. Sí, el a sosodé pen den pasado kaba. Dus tin hopi Well, kos ainda pa papia over Nos tin dje. ku set un date. We will set Hopi a bo. date despues No di programa problem, no i problem. i sigur Ku mil nos lo amor. sigui kombersá di esaki. Ok, danki. Danki Jeanette. Di Na abo nada. ku ta mirando hopi danki Pa acompaña nos awe nochi, un topico sumamente interesante, manera Jeanette mes a bisa. Nos mester di mas ora pa conversa tocante esaki, pa haci mas pregunta y sigur nos lo bay sigui haci esaki. Despues di e programa no bay un caminda, keda keda live wak e video, nos ta bay pasa un un movie di ongeveer diesnuebe minuut cu ta bay duna bo un idea di, por cierto, con e nomber ta atrobe? Cruza la Ma? Of na otro banda? Otro banda di lamá. Anto esaki ta bai kisas habri bo wowo un tiki mas. Bishita nan webpage habribowowo dot com pa bo haya mas informashon. Felis anochi, tur kos bon. Smiley, unda bo ta? Nos ta clear? Ah. Eh, Capi, mi ta kinanga. Yega, yega. Yega, wak, yega. Prepárense, estamos cerca. Recherche, nos tin un contacto sin HIS. Con Leo. pafó di tera. 2.6 nautical miles bin aden. Basta serka. Ok, mobilisá Zulu. Zulu, Zulu bin aden. Kuminsá bai direkshon Nanki. Kapi, warda nos kosta! Nan tin ku bulo awo, mi ta bai move! Zulu un a komand'é, Direkshon e naba. ¡Al agua! ¡Ahora! Estamos muy lejos. No nos dijeron que Camila, no tenemos tiempo para esto. Recuerda, por mamá, por Anita. Llegamos en la madrugada, mamá. Ellos nos dejan en la orillita. De ahí nos pasa la contratista a recoger y todo va a estar bien. Con esta plática vamos a sacar a usted y Anita de todo esto. Váyanse tranquilo, que todo va a estar bien. Amén, mamá. Bueno, hijo mío, que Dios me lo bendiga, mi hijo. Bueno, ¡salten, coño! ¡Policía, párate ahí! ¡Mierda! ¡Dónde? ¡Para atrás! ¡Awo! Esposa, mi, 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 mi esposa, ¡No esposa nada! ¡Te monta o te queda! Nos a yega. De resto? Homber tanchi di bai nos a yega homber. Kai ta hot no. Aki. Shana. Pedro. Camila. Ustedes vinieron para el trabajo de construcción y usted para doméstica, ¿cierto? Sí, sí. Ok, bueno. ¿Y los pasaportes? ¿Pasaporte? Sí. ¿Cómo así? Nos dijeron... Bueno. ¿Les voy a arreglar los papeles o no? Sí, sí. Bueno, entonces necesito los papeles, ¿cierto? Bueno, papi, eso, vamos. No te preocupes, papi, que eso se seca, mi amor. Vamos. Bueno, sígueme. Bueno, sigan por aquí. Ok, les voy a explicar algunas reglas que tenemos aquí. Trabajan siete días por semana y no hablan con nadie. Ustedes ya vieron que, bueno, se los llevan. Si hablan con alguien, se los llevan. ¿Me hacen el favor? ¿No se supone que esto es un apartamento? Bueno, ¿vinieron a trabajar o qué? Bueno, esto es lo que hay. Ajá. Mira, um, ah, bo. Wak pa e bo ki drecha koki pa kaba i sak'é for di mi kas mañan. Sí, tanta. Ok, danki. Ai no a smiley. Ai no a so. Aquí se van a quedar. ¿Qué es esto? A nosotros nos prometieron un apartamento. Esto no... ¿Qué es esto? Esto es lo que hay. ¿Pero qué es lo que te pasa? ¿De dónde te quieres botar? ¿La Tierra del Sol? ¿Qué esperan? Mañana tú buscas a las 6. Bon dia, caballero. Dikon bo a trese mas hende? Tur kos ta na òrdu ku nan? Mas lei nos kaba, mas plak den nos sako. Pero nos ta bai haya problema ku e hendenan aki? Ki dia m'a faya, ingeniero? Tur kos ta bon. Ban, yega. Vaya, chamo. No, gracias, man. Tú estás acabadito de bajar del bote, ¿ah? ¿Cómo así? ¿Tú también? No, hermano. Yo llegué en avión. Conseguí una plata por ahí prestada para el pasaje. Me vine y me quedé. Además, yo soy pésimo en el agua, hermano. Fuma tranquilo, chamo. Igual aquí entre todos nos cuidamos. Gracias, man. Gracias. Amor, Camila. Hey, mi pana, ¿dónde está mi esposa? ¿Dónde está Camila? Bájale, bájale, bájale. Oíste, te voy a decir tres cosas, oíste. La primera, va bajando el tono ese conmigo, oíste. Segundo, ¿ah? Camila, tu esposa, la tengo trabajando un trabajo bien lindo, mi hermano. Trabajo de mujeres, tú sabes, mi hermano. Tercero, grábatelo bien grabado. No la vas a ver nunca más, mi hermano, ¿viste? Pero tranquilo, mi hermano. Ah, ¿para qué tanta rabia, bro? ¿Para qué tanta falsedad? Agarra aquí, toma. Fuma, mi hermano, fuma. No le pares bola, fuma. Payaso. Todo va a estar bien. Nada va a pasar. Una opción. No la vas a ver nunca más, hermano, ¿viste? Todo va a estar bien. Ajá, y si nos pasa algo. Váyanse tranquilos. Pedro. Nada va a pasar. Pedro. Pedro, ¿tú estás seguro de esto? Porque a mí todavía no me convence mucho el viajecito, ¿no? Pero Camila, ¿qué podemos hacer? Sí, yo sé que lo hemos intentado Hemos intent- todo. Yo Hemos sé. probado tantas cosas, Camila. Héctor ya está en España mandando plata todos los meses para su familia. ¿Qué vamos a hacer nosotros? No sé qué más inventar para poder sustentar a mi familia. Todos los días tengo que hacer algo nuevo para poder traer algo a la casa. Y ahora, Anita, mamá, mamá se está poniendo más joven. Ajá, y si nos pasa algo. No nos va a pasar nada, ¿Quién le Camila. va a decir a tu mamá que estamos por allá perdidos? Nada va a pasar. Todo va a estar bien. Ven, chamo, vamos. Ah, tin un telefono ei, poi con WhatsApp. Ah. Sí va, pero pendiente me meten un peo, ¿viste? Tranquilo, caleta. Pedro. Camila. ¿Dónde estás, mi amor? ¿Cómo estás? ¿Estás bien? Perdóname, mi amor, perdóname. Tenías razón. Yo estoy en una casa con gente con dinero. No puedo hacer nada, no puedo salir, no, me tienen trabajando todo el día. Sí, yo sé que no es lo que nos prometieron. Esto aquí también está malísimo. No puedo hablar mucho por teléfono. Tranquila, yo voy a buscar la manera de solucionar todo esto. ¿Tú viniste aquí a trabajar o a hablar por teléfono? No, no, jefe, a mi esposa tenía que comentarle algo rapidito. ¿Todo está bien contigo, hombre? Sí, sí, jefe, todo está bien, gracias. Pero bueno, Camila, ¿qué haces ahí lloriqueando la hora que es y las corbatas sin planchar todavía? Por eso es que no echéis pa'lante. ¡Inútil, muévete! Hombre, por favor, Camila, no es para esto que yo te pago, hija. ¡Muévete! ¡Muévete! Increíble. Amén. Buen provecho. Muchas gracias, mamá. Sabes que, bueno, mi único hijo, ¿cómo lo voy a hacer contigo? No, sí, claro, pero es que Camila... Pana, yo tengo más de 3 meses aquí. Yo cumplí con mi trabajo. ¿Cómo así que me van a pagar en bolívares, chico? A mí dijeron dólares. Si quieres, vete, chico. ¿Qué quieres hacer? Todo va a estar bien. Nada va a pasar. Payaso. No la vas a ver nunca más, hermano, ¿oíste? Todo va a estar bien. Ajá, ¿y si nos pasa algo? Pedro. Nada va a pasar. Todo va a estar bien. Nada va a pasar. ¡Camila! Todo va a estar bien. Pedro. No la vas a ver nunca más, hermano, ¿oíste? Todo va a estar bien. Esta noche se está traficando con par de personas, un negocio lucrativo del cual tú seguro ignoras. Hoy se quedan la pistola y se pone en marcha la lancha. Ofréceles bienestar que a todos los mismos lo engancha. Esto es tráfico de gente, nos esperan los clientes. Podemos pagarle 100, pero hoy vamos a pagarle 20. Quítale los pasaportes y manténlos todos en orden. Si no quieren cooperar, pues que la muerte los deporte. No es un viaje mortal, el bote se puede voltear y sus derechos terminaron cuando cruzaron el mar. Guarda el celular, que no son unas vacaciones. Si nos pillan los radares, el gobierno tomará acciones. Los espera el patrón, tu pesadilla empieza. Pero podrás enviar dinero para llenar la mesa de tus familiares. Los mismos que te despidieron, preparados para el bienestar. Un trabajo de tiempo entero, TikTok. El tiempo no para y sigue el reloj. No tienes escape y si lo intenta besar a Miglo. Caíste en mi engaño, esclavo de unos cuantos años. Por gobierno y situaciones que nos matan los engaños. Todo va a estar bien. Nada va a pasar. Va a pasar, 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 va a pasar. El bote se puede voltear y sus derechos terminaron cuando cruzaron el mar. Guarda el celular, que no son unas vacaciones. Si nos pillan.